Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga tawang mo ilang pasahero sa'yo. At tanto-inton madamdama. Itay pa nga guro-uray tayo dito paradaan. Bisin tayo to. Tani pangaldawan, kawang pa'y pasaheros. At sumungat alakay. Oh, hindi mo tataba daw. Ha? Nakatartaraki man ita ni tataba daw. Eh, sa dino ti papanam, tataba daw. Ito ilay. Papanak man nagninong iti kasar. Wow. Ay, isumulagay man nakasukat ka. Asino kada kayo timang itulod kanyak? Siya ka, ang tataba daw. Siyak mo tin ah. At ti kwarta ni tataba daw. Ibaga nga arkilain ng ti tricycle mo. Ah. Ay, aglugan ka ni ti tricycle ko, tataba daw. Arkilain mo. Una, kayo talaga yan. Ala, inta ka rin din ah. Sigurado masanak na matapukan ah. Saan? Lisyak, titapok. Apay nagpuntugan dito yung tricycle mo. Nabuntog pa lang dahil, para kang katataba daw kung nakaparpartakan, ti pa nagpataray ka. Ay parpartakan pa mo na. Tanay, maladaw ako. Tumayap ta na, ano kasta? Sige, pataya po maun. Sige, ti makamaw. Ti tao dito kasaran, tataba daw. Why, dabaknak di agkasar. Ay? Bumaba ako na. Nay. Ay, tataba daw. Gipliti yung ay. Ay, ilistak pa lang. Nay, awan tungtungan ta kay listak. Agbayad ka pa ya. Na, ay. Manawan. Ilistak ka na. Ay, kwaraw. Huy. Sigamat ka mangkay. Nakaturo kaktawan pa pasahiraos. Ay, itulod nakman ije munisipyo. Mapan kay di munisipyo? Ay, pandaram kay din taitan. Saan ka mo ta nakasukat? Anya kumano sa anak-anak kasukat? At tangata kwarta mapagpliting. At diskumpiyado. Ha? Anya dito ipang pangigmaw. Basit akoins. Umanaya pagpasahim data coins. Ang mga nusang sangapulo a pisos lang data. Ay! Da kwartak. Apay, danag mo ay. Uray sa anak-anak kasukat. Ay, da kwartak. Timbag pa'y ni tataba daw. Ta nagparaki ita, nagpailay. Ha? Sigurado nga do ti kwarta na. Kat ninayunan na ti arki lang imbayad na. Ay, unay kamit din nga drive ko araw. Ay, nagbuntog. Kasla saan kamit anagan? Kasan nga partakak ti agpataray. Kaslawan mo't kwarta mapagpliting. Libreng tumanay. Ay, darasem. Ay, sus. Ipakitak to kadikan ka ti kwartak. Ha? Partakak nga ruday. Ay, sige. Apay ngay, tadi nakamot insurot ni Kabadong anapan iji kasaran. Kat ninong gayam. Apay kumaasumurot ha. Kat awan mo kwarta na. Anya, napan nagninaw nga awan kwartana. Awan, jak amua, nunangalaan na iti pinagplite na. Ay, unay matdaytan amapan agninong. Iso adya kun si Muro, tadyak kayat ti magmagna. No siyak, mabainak nga umatindar iti kasar no awan kwartak. Jak lama mapanen ah. Ay namaray, ni badung ko nga main, napuskol ti rupa na. Uray to pa'y sandang imbitaran kat mapanlat ta makikasar. Ay kat talagaan na puskol nga rod ti rupa na no kasta. Ayan nga iti pagpliti manggail. Ay, mabit lang tawarwarek pa ito ay nakaibalkutan na. Ne, imbalkot mo dita nalabaga apan niyaw ti kwartam. Siyempre sa bali pa iti ada iti bulsak basit a coins. Inted ko kadag iti agpalpalama. Isag sa 1,000 a kwartak, binalkot ko dito. Nagpuskol mo tin dito pan nakabalkot na. Tapno na rigat matakaw. Nagaduhupay agalop na. Ay, aguli makakali. Dandan ni mawarwar ko. Na, kadaanan na pita ka dahi tangkay. Dahito iti pasahik. Ada reklamaw. 5 kasaw. Win! Naragsak kamot siguro. Ay, urahin ka nga gawid ang kail.
aglugan kan tumanin dito yung tricycle ka. Ay, diskumpiyado kan tumagamin kanyak. Gaputa sa anak-anak ka isputing. Para! Woo! Check! Para! Nay, napay ngagparpara ka dito igit ti kalsada, Usep. Awang gasolina ti tricycle ka, tadi mo nagpasahay ni tata ba daw ngayon tulog ka? Ha? Napay ngay? Kung na ka nga ilista ka, hindi pasahin na, ha? Kaya't mo asawain, inutang na. Pun, ah? Imbag ta nakita ka, limabas iso apinara ka. Ay, pabuludan naman iti paggasolinak, check. Imbag nga rod ni uncle ko ngayon tulog ko, ha? Taong sana nakasukat, nagado ti kwarta na, dakal tintod na apliti na. Nagbabawi ako nang itulog ka ni tata ba daw? Nila kumat, kapitanin ti tulog ko. Adda kwarta ni Kapitan, Marey. Kano kaal-ala, medyo honorarium, medical man. Wen nga road. Kadyak mat amo no sa dino tinangidulinan na iti kwartana. Kaya mo asawan, ilamlamang na ti kwartana. Wen Marey, kasano, idinaminsan an ala na dya honorarium na pangkuinggatang iti baro apinggan may kaskada kaldero may. Wan, Marey, malagip ko, tadwata idi anapan gimatang. Ita, ilamang namot tanti kwartana. Kat nagpailin samot ni Kapitan. Inala na siguro amin. Ay katawan nga rod pagpalinkim ah. Ay talaga nga awanan, Mare. Ay, saan nga agbirok itinaimas asidaan na? Imbag ni Marituyang, tanapan nakikasar ni Badong na. Isupay ka no ti may sa aninong. Ay, sigurado. Inton agawid ni Kabadong, adayawid na asidaon da ni Marituyang. Ay, sigurado day taa. Ni pay pari Badong tikunam. Ang mga nuyawid na jay buo, ababoy. Nagmalasin ti kastoy. Atong agpaiso tinayawid ko asidahin. Mawanmot ti pagplitik nga agawid. Ay na. Sa pinagdagsan na ito'y saksaka ti baboy, kinuwang dito'y sakap. Saan ba tamabali na baklayag nga agawid na mga numawal na apak? At dakit na kita ang mga irang hulda, partikan ni dito'y ilay. Ay, paray! Ha? Apay dito nakasakaw. Ay na. Ay na. Siga magayang paray. Imbag ta nakita nak. Nakita ka nga ron. Kasla na unag ti pampanunutan. Kasla nangig ko pa'y anapan kakano ije kasaran. Ay, pudno paray. Kinapudno na. Adaw, tinsakop asaksaka. Ay, ayan na. Nakita pa paray. Ada dito nagtisakaw. Kita akman no, ado talaga. Kita ba? Na! Ay, kumplito mo't na kita saksaka. Kukot ko naman pare. Ada kukot di oink oink. Ada kukot di mo. Nakita mo di kukot di ma. Kukot di nuwag dito paray. Ikot mo na. Naglain kan paray. Problema nga rin dito paray. Nung kasanaw ka mayawid na kita. Awang mo't kwarta ka. Ay, awan pa masahim. Uy paray. Mapalay na po utangan nakpalaan paray. Utangan ka dyan. Ikang kalatan na. Ay, agyaman na ka paray. Thank you. Paray. Hindi may sa kondisyon. Kanya kay dahita kondisyon paray. Padawat mo kanyak na kita na tumaako ka. Kasi akmaan ang iliblimas Nudawatim lang. Magmag na ka nga ron, no, kasta. Muna, ikang kan paray. Itang pares ako kung na kita. Pagpingayan ta. Ay, punay ka mo paray. Nagadumot ngay. Ay, magmag na ka nga ron din. Ay, saan nakapanawa na paray? Wine, bagi mong paray. Di kala na panunot mo't tinangyawid iti lasag para kanyak. Day talabagbagim ti pinanunot mo. Apay ayang agreklamo ka pa lang.
Duwata mo't amang sida ka na gito'y akukan. Amumot ato pula, jak makakinit iti tulang. Ay, kita nga rin ngamin analaing ah. Oray pay. Sige, ito namin sa namapanak. Puro lasag tumit tayo, tiyawid ko, para king ka. Kasta ah. Ita, ano sampay lain tagigaw, pitidigaw. Wow! Kukod ti sidaan! Naragsak ka, kwarong. Siyempre matanggal. Kat nagdakkel to, pa'y tinted mo aplitim itay kanyak. Sumitlagayam dumanon iti lapayag mo ti isem mo ah. Anggal, naluto nga tanji kukod. Ay, wala dyan. Pa'y nga awan maglulutaw. Ngamangan mo't nalipatan ni Antibanang ti aglutaw. Pinakitain. Ay, banang! Ay, nakaluto kan. Nagkunang agluto ak. Di mo pa rinog yan tinagluto? Jak kaya ti agluto. Ay, apay nga kinay, mabisinan di kwarog. Oray mabisinan kayo. Apay ta nakakusilap ka manan. Naalam gayam jay honorarium mo. Ang di nakpay inikan, oray 5. Apay kayat mo ti kwarta? Damagang pailaan. Nunang ilam-lam magam ah. Jak amo no sa dino. No ada dito'y bulsak di kwarta. Apay ngay ilamang mau. Ikang kamadlagan. Jak aglut-luto, no dinak ikan iti kwarta. Ay, ikan ka. War-warak man dito nakaigalutan na. Sino katamon tiwalit mo? Panyo itan analabaga tiwalit mo? Ay, may med dito ita nalaglag na. Manutikat mo. Ay, limagasot no, sa garibang. Pagpilyon nakpailaang ba? Ito, limagasot. Inapuilaang tilutwag no kasta. Aramidak pa'y anak kusal, kanaksal. Ay, unay kan. Dita, nayon natin siyang garibok. Ay, agyamanak, inteng. Sige, agluto akon. Inna po'y kansidaan para kada tayo atalaw, kada kuharog. Nagalisto kami tinyo da kwarta. Sa dino ti papanam, kabadong. Idaman karo ba? Tama pa nakagdamag-damag, maray. Anya ti damagaw? Sikaman tuo mo na pagdamagak, maray. Adda ka di amam, nagkasar dito lugar tayo. Adda Kano nga? Di may sa akasar, mapasamak inton umay atawan, dita abagatan. Di sumaruno akasar, dito'y laod, inton umay abulan. Ay, mabayag pa'y magayam. Apay nga men? Ay, kat mapanak manan agninongin na. Sayang dagiti kukaw. Anya? Ay unay kan ba daw? Tainibus mo man ng shampoo kan sabaw. Ay, kitwin na. Naskin gaya man na pang luwa ka mapanagninong iti kasar. Agninong ka manay? Wain, mayat tagninaw. Tada maiyawid ko asidain ta. No puron tumula tulang. Saan ka namang yaw away? Tapuron tumula diguti pasidam kanya. Anya laki din na ya. Puro lusag itahan tiyawid ko tuyang. Mala, iyawat mo, tay pabanglaw. Agpapangluwak mampay. Darasay, tamapanakaw. Yakat ti maladaw. Asino kada kayo ti mangitulod kanya kanya kasaran, ni Ilay? Sana siya? Dadapay, asa na siya? Apay ngagpipin natin doon kayo umitay. Di kan to pa'y nagbayad. Awam mo inted mo nga arkila di kanyak. Si kangarudin ko araw, ti mangitulod kanya. Pandara mo, dahil tricycle mo, tamapantay. Naglaing mga reklamo dahil kusi po na ya. Diyak kaya, tatabadaw. Saan ka nga ito loud? Ay, at kwarta. Ipakitan pa'y nga umuna ti kwarta ma. At nga rin dito'y bulsa. Awan ka di, Chet. Awan kwarta na dahil ta. Amok nga awan. Uray naka-spooting ni tatabadaw. Amoklatan nga awan kwarta na. Magmag na ka na tatabadaw. Ay, awanin na. Maladaw akaw. Sungay tulod ako na. Nagbayad ka pa ya. Diskumpyado kami kengkan. Linuko na iday. Anya. Ay nakatabadong. Saan mo ngamin adadaalan ti panagtalak dagiti tao ken ka?
Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Buckley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itingkay panagdangat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapasurong ti kasta, Kapitan. Ay, surong kan. Apay kadimanan ka ba, Dong? Naggapuak iti barangay Holmaray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangataman ni Jawitingan na. Ngata? Ay, masuro na ka talaga. Ala, kat urayam nga agsubli iti barangay hall, ah. Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mangalay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirka katrabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay at trabaho. Dishwasher lang makidi ti may sa restaurant, maray. No apa, kasapulan ti barangay clearance, ah. Kaun, ah. Kasta talaga. Uray anyan sa trabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam, ah. Ununain ng tumot ti mapanijawitingan. Ala, agsubli kan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam taon. Ano to yan? Nanda kayo mat dito yung barangay hall. Wan kwaraw, mga laak ko maiti barangay clearance taka sa pulak. Ngam awang kanumo ni Kapitan nga agpirma. Ay, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance aya. Agaplayak nga raw iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanong adda barangay clearance. Aya? Ay, urahin yung warad ni Uncle Inting, ah. No sa dino ka tinapnapanan na, ah. Unaw, napan nagtaya iti huitay. Ha? Ay, napan nga raw di jay ilay. Adda kasarita na ijay, apada na Kapitan. Di ko nam kiday. Adda ijay huitingan. Madama ti duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay, ti mapanar-aramidan. Abay ka di adiyo pat dyan, anapan ni jay ilay. Napan ijay huitingan ko na ma. Saan nga raw? Napan ni jay ilay. Adda kasarita na ijay, apada na Kapitan. Anya nga oras nga sublay. Tsaka mo, ah. Agsublin tulat ta, ah. Bagbagam niyang kalmaw, kwaraw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw, akanayon kano nga awan ni Kapitan. Ha? Kaya't nasawan, saan nan aramid ti pagrebengan na kas Kapitan. Angkal, may tagsapad at tatabadong kanana to yang. Kasapulan da kano ti barangay clearance. Epay, pangusaran da ko iti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Anya trabaho nga ikot, bakit kang lakay din? Tsaka mo, ah. Nagsublidan to ka na, oh. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Katuna. Kena ko na ni nana tuyang. Nga do ka no ti agreklamo kan ka. Ngamin, saan mo ka nung aramidan ti pagrebengam kas Kapitan? Ay nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya anar-aramidak dito barangay tayo. Yay. Kasta talaga, Uncle. No nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. No kayat da, isudan ti Kapitan. Sukatandak laangan, ah. Kita akman ti laing da. Mangkal, palagipan kayo lang. Mga numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas Kapitan. Liklikan nyo ngamin ti sugal. Don't worry, tadyak bye-bye anti pagrembengak. Pakadadailam day tanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay.
Kanya kaya tante agulbud ka dagiti tao. Ah, Tunggalag damag da kanya. Agululbudak latta. di mo sungsungpatan Panawam idan, nagdamag da. Mga ano damot makunada kanya ano kas tati aramidag. Iso nga, agrasunak lata na. Ibagak nga da kasinara kayo jay ilay. Ay, mayat! Tanong mga baka ikang ka iti balatom. Kaano pa nga mga bakayaw? Awan to pa'y nangabakan nyo rin na minsan lang. Iso aliklikan yung tisuga lang kay. Apay marituyang, anya ti ibagam ta imay ka dito'y balay. Adda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamutarimwar. Kan apay amasursuron ka. Masursurunakin ni Kapitan. Agasam, saan na pa'y apinirmaan niya barangay clearance may kinibadong kao? Ha? Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di na lakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. Ha? Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga adda ijay huwitingan. Anya? Ha! Dayta, Kapitan! Kapitan Huwiting! Yuhu! Kurog! Ada ka? Nay, ang galing tayo. Nakaragrag sa kamat ngayon may titibalay ka, oh. Nangabakak. Ikang ka iti balatom. Nangabak kayo tihuitay. Tagtagari ang mga noda makangag. Manungay tinabak yaw. Nawadwad mo, basit. Mabitlag at ikang ka iti balatom. Atoy. Ha? Ha? Oh, wala tamit nga agpaiso dito inyawat yaw. Thank you, Ikang kamanti, kwarta ta gumatang ka iti pagsangwanta. Uray ta, duwa tala ang mo't nga agsyak. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rudan tigatan ka. Enteng, damag ko anangabak ka iti huwiteng. Nangabakak iti huwiteng. Itad ko kang katidaduma ang kukwak tidaduma niya. Dayta ka din huweteng ti ipangpangrunam ngar aramidan, Kanayon kanong awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito'y balay, iti inal daw. Katno, ako agjut-jut ya. Anya nga rod ti kaya tasawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, asino ayan na itabang patpadakas ka niya? Agpili ka, inteng. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan ka ti huweteng. Sige, agresign kan kas kapitan. Iko ay nibanang mat. No di mo matlaang maaramit ti pagrebang nga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resignin nakmat. Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y akapitan. Aday tamot huweteng ti ipangpangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, Kapitan. Ay amo, sana masapul kay bagam. Ipalagip ko laang, Kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawom kagawad ko nang. Wan mat, amang ano aglibas ka manen amadama ti meeting. Kaano pa'y naglibas Ay na, Kapitan, di ka naglibak pa'y. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di. Ay sige, tada pa'y papanagayam. Bala daw ako na. Anya? Sige. Nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarog. Iso ako mamang ako making ni Kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Anda barikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarog. Awan mo't gayam ni Kapitan na pangibaga ako, ma. Di mo pigsaan ti sangit mo, di na. Anya ka di ti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagaam.
Barang at na maitulong ka. Apay, kapitan kaya, tas ika ti pangibaga? May sana ka, kapitan. Ala, iba nga maun, barang at na maitulong ka. Kasanumat nga men, saan na kayat nila kay ko ti maturog ijay sila men? Anya, dahil tati parikot mau. At da babae nila kay ko, kwarog. Pahingay nga babae nila kayo mau. Itian niya agapaw. Diyan mo, kwarog. Amo ko nga pa. Anya ko matirason. Kasi tiaramidam din na. Kanayon kang agdigaws, nga uray sa bunla paglabati aramatay. Kanayon kang agsagaysay, kita man tabuk mau, kaslasan na nasagsagaysay. Kung nagsukat ka mo tayo, ti duster mau, sa balin ti angot mo din na. Kaslasan na nalablaban ti kawis mau. Anya? Kinuray dagiti anak mau, kanayon mo idaadigusan, takakutkuto da. Kwa. Agdalos kami tani di balayaw. Tapno maragsakan nila kay Mau. No kasta sumang pata nagkapoy ti trabaho. Kasta ka day. Wan. Mala. Padasam nga ramidan dagiting balakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Integ, anya jay damag ka. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hall nga agpatulong ken ka. Ngem, nekwarog ti sumango kadakwada, taawan ka. Adamit dagiti kagawad ije anak kajutay. Angem si Kati Rumbeng nga dayjay, kasi Kati Kapitan. Anya nga ti diferensya na, kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata adan ni kwaraw nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Apay, napanam nga men. Napan ka manen ijay huitengan. Niya ko na. Oy nainteng, iti day tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Niya kita awanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramid ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung ti ibagam kanyak. Apay, asin nung araw, ti magsukat kanyak no agresay na. Saan mo naparikot dayta? Basta agitkat kan kas kapitan, tadi kaket mangibabain. Ay, kwaraw, agikatak sa ngagpayson kas kapitan. Ha? Kay, sino ay ti sumukat kan ka kapitan? Ni tata ba daw? Ay, sikan Ay, masadutak lang agkapitan ng kail. Nantiba ng ano kayat na. Ay, kit uray asinon Apay nga mingagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Apay, mas importante ka diti huiting as asikaswang. Ay, una! Ay nang kail, agbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman manu ka lang matamangabak. Saan ba? When man, sipod nagtaya ka iti witing, na minsan kalangan ng habak. Iso nga ron ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakal. Sana nasayat ati kapitan kitagwit-witing ang gail. Madiakitaan. Ngamin, sugal ti witing. Saan ba't ka na yun? Inal daw to, pay ngagpag na kadita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay sumardeng ka man ba? Timakunak. Ipang pangrunam ti pagrebengam kas kapitan. Iti kasta, awan mako na ti bumarangay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito barangay hall. Kaya't ko kasarita di kapitan, kadyak madandanaw. Rimuar nga main. Kanayon akasta. Sabay ka mang kukumat, iparikot ko kenkwana. Urayim laangan. Amang ano addan to dayjay, inton madamdama. Anyamot tenday ta kapitan. Pudno ka diti damag kaw, akanayon ijay witingan. Ha? Amang ano adda ijay ita. Ay, jakam mo. Ala, agsubli ka laangan, inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kaw. Taitiks naktaw, inton adda ni kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang, imay kamot dito balay. Wan, maray. Taibagakan ka ti sao ti tattao kan ni kapitan.
Nga anya? Ay, Maray, bagbagaam ni Kapitan. Ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, Maray. Kat nasapa mo't arumar dito balay iti inaldaw. Agduty ka no? Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laang, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kuan, madamag kon nga addagayam ije huitingan. Ala, bayam Maray. Takasaritak anaimbag inton agawid. Sige, Maray. Bagbagaam ni Kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, Inteng. Huweteng, wenno tinapintas anagan mo, kas Kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko Angam si ka mismo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan ka ti huweteng nga iso ti ipangpangrunam nga asikaswan. No kayat mo nga agtalinaad tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas Kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katauran, ken katurudan a Kapitan no dadaelemmet. Ay, kuha, ay. Enteng, tapno agtalinaad tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Kuha, sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaad ti respeto ti kabarangayam ken ka. Saan da kalaeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. Iso amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaad analatak tinagan mo. Sige, taramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpaiso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day. Inteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Ngembag nga oras mo, Angkal. Adda ka mo dito barangay haul. Uwan Kat nasaya ta adda ka. Gaputa ada tungtong ita dito barangay hall. Unang Angkal. Iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan no agpinenget manindag karibal akabait ken original white. Ito madamdama kat adadan taon. Maragsa ka na kang kail, tadda ka. Kunak no awan ka manay. Manipod ita. Una ti trabaho kas Kapitan. Agpalbaliw akon. Ayaws. Adakla ta amang support kan ka, Angkal. Kapitan, ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed anasaya at tinagan mo. Ala sige! Dinan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Vicky Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapang ay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sika ka di na itabuyay. Na isaroong ka manin dito kabildatan. Di na ka di mabigbig manaw. Nusak, adayo ka pa ilang, mabigbig ka. Ita, namagam nusak da ito'y. Apay ka di manin nga imay ka, buyay. Apay adamagam ngay manong. Si kantupay katadda ka mat dito'y. Kasangsangpat mo pa ilang. Makapasurunan ti panagsungsungbat mo.
Saan ka nga rin ngagsalsaludsud tapno saan ka masarun kanyak, manong? Yung kamanlangan iti balandang kalinteng. Talaga nga iti papanak, manong. Nagdamag ka lang amin. Agmano akapong banang. Ay nabayag adi ka imay dito'y balay, barok. Iso nga rin nga imaya kapong. Ayan ka din yapong inting. Ay napanmanan ije barangay hall. Ada ka di ibagam kan ko, ana? Awan matkit di apong. Di na magkulaang. Tadyak namin makita dito'y. Ni Manong Kuwarog kat nakita dita dalan. Ay, imbag man. Tanakalagip ka nga imay dito'y kabildatan. Sa anak nakalagip apong. Imbaw nak ni ulitag ko. Tadda ngamin papananda. Awan ka doa kay di balay may. Ne, apay adida ka intugot ngay. No intugot dak, di awanak kuma dito yapong. Ha? Ay, si kakit dimot nga ubeng. Ay, sino ka? Ay, anyat dumdumugam di tadalan. Di na ka di mabigbig apong. Agpada kayo kini Manong Kuwarog. Di nakmat mabigbig. Nakatalikod ka mo nga men. Anyat dumdumugam ko nakmanay. Kitaham ka di apong. Apay ang nagadungay guyod ti kuton. Apay nga maawit dati bukil tirik. Dakdakil tirik. Ngam isuda. Pagtitinulungan da nga guyod Saan damat nga awitan? Pangipananda nga itirik abumbunagan da. Bunag da iti balay da. Da nakasaga na akaninda no pa nagbabagyaw. Nangalaan da nga iti bumbunag da apong. Kumpormi so atuladam ida. Agdagat ka nagimpad ka tapno adan to taraon mo no madanon ti tiyempo. Wala pong, tumpalak timbagam. Manong Kuwarog, adda ka dimot urnong mo para iti masakbayam? Ha? Napayadamdamagam pa'y da ita. Iso timbagan niya pong inting. Agimpan ka no, tapno saan amabisinan to. Talaga amat nga iso ti aramidak. Pangalalama iti ururno nga manong. Kumpormiditan basta makita, alaak. Basta ti aramid ti kuton manong. Alaan damat yan yaman na makita da. Winbuyait, ti kutaon, amin na makita da, ibunag dalatan. Mayat ka di atuladan ni da manong? Una buyait, tuladam ti kinagagat ti kutaon. Agurnong kamot iti makan, tapno danto ka na minton pa nagtutudaw. Ay, hindak mamat nga rod mangalay ti ado nga ornungak amabalin nga iluto amakan. Pangalam ko mangay, saan mo mat akabailan, basit ka pa'y mait. Apay nga di kuton, nagbabasit damat, apay nga akabailan da. Apay day ta basket, apok. Papanam ka day? Nakagbiro kiti mabalin nga iluto amakan apong. Kunan niya apong kan Manong Kuwarog. Imbaunda ka ka day? Una pong, iswa mapanak, tapno da maurnong ko. Ay, no imbagalakit din ni apong kan Manong mo. Ala, mapang ka, barok. Una pong, inton sumang putak, saan mo aparikot ti iluto makanan tayo intunal daw. Ay, nagsaya atin ngayon nukasta. Inak nga roda na pong, mapuno da ito'y basket iti ado amadengdeng. Maglawa bang kagda ito'y? Damula da karabasa, lubyas, tabungaw, kan nagduduma natag. Ay, punwat to'y basket ko. Mang purusak, takargak to'y dakala basket. No saan ko amawit? Di parang guyot ko, nakas itinaramid ti kuton, ako na niyapong. Nagdagsan ti basket na puno iti agduduma mabali na madangdang. Kabil ko iti ref. Inton makay na nak. Inak tumanin mangala. Buyet, si kakadiday ta. Una pong, ikarkargak dito yung ref yung tinsangpat ko anat natang. Ay, kasta ka day. Ay na, saan ko nga ron aparikot ti ilutok inton aldaw? Una pong, inak tumanin inton madamdama.
Apay, ada ka di pa imbagan ni Manong kan apong mo nga alaam. Ado pa iti apong. Sige nga, Rod. Nasayaat mo't no ado. Tapno mabayag adi tay gumatang itinatag. Una apong. Numalak amin dagijay. Ado Ala, umay kapay nga Rod dito. Taalaam ti kwartam. Ingka gumatang ititinapay kan soft drinks mo. Una apong. Makaininumak ngagpaiso ni ti soft drink. Nagpuros ka di itinatnatang ijay banggag, tuyag. Saan, Mart? Adda ka din nagpurusan. Adda nga rad. Sino nga tinapan nagpuras? Ado ka day tinapuraos. Basit magkidiya. Ang minununa andatan na nagpuras. Ay naglukon day ta nagpuraos. Makitak lang tapabayada. Di dati mulong nga nagmula kinaggait. Ita tamabalinan, mapandamangalan. Ay sinalbag dagitan. Makitak tulang nga. Talaga pabayadak no asino man. Naglaingkit din ang mga lalatan, uray kumaano ipakadada. Gumatangak man ititinapay kan soft drink, kagawad. Anya ka di tinakitak nga iguyguyod mo itay, boyet. Diyan ka din ay karga ititakal na basket, kagawad. Wan, nadagsan samot. Nadagsan na talaga. Tsak mawit, isungay guyot kon. Anya ka di dayjay. Nagdudumanat natang. Imbaglalabban mi. Ay kauwan Isungarod nga inikanak ni apong banang itigatang ko iti merinda. Anong kwarog? Ado timbo nagkwa madangdang. Si Kangay, adda ka di matimbunag mo. Ha? Imbunag? Nangalamat itimbunag mo? Ije po na manong. Ado ije balay dapong. Di ka mawatan. Nang ibunagam ako nam. Asino tinangtad kan kay tinatnatang? Imbagak ayang ang tadda. Napan ko imbunag kunak. Nang ibunagam, aking kukwa. Saan ko nga mo ti aking kukwa? Basta imbunag ko. Tay sumati ko na yung kanyapong inteng. Ha? At daya imbagami ay ang kaagibunag itinatang ti akin natang. Isumati ko nam. Tuladam ti ko ton nga gibunag iti kumpormi dita. Kunamot manong. Yay! Nangalaan nyo ka di itiintad nyo ka ni Boyet anak natin. Inteng, kwarog. Ha? Na, awan mo't intad ko anatang kandibuy, ko raw. Ada intad mo, ya? Awan maitang kail. Kat no ado ti insangpet na anak natin. Kuna na nga imbagayo ka no. Kunak ano intad nyo kan kuwana dagiti natin. Ay, iso siguro ti bagbaga na itang imbunag na. Ay, nangalaan na nga rod ngay iti insangpet na. Nalpas. Damagan nyo kan kuwana no nangalaan na. Ay, nagloko nga ubingan ngay. No nangalalaan na itinatnatang. Ay, Buyek. Nangalaam iti insangpet mo anatang ngay. Ije po na apong. Na, ay. Sa dino ti ayan ti po na ngay barok. Ije bangkag apong. Ay asino ti aking bangkag. Ay, nagaramit kan samot iti saan anasayat. Apayasa na nasayat ako na mapong. Kunayo mo't amay ti agurnong iti adu ataraon. Na, ita, saan man na nasayaat? ay, ibagaman no asino ti aking bangkag. Diyak mo nasaan ko mo ta dinamag apong. Kunang amin ni Manong Kwarog nga galaklatan iti makitak. Ay, dakas ti mangala iti di mo kukwa. Kunamot nga ni Manong Kwarog ang mga laklatan apong. Ay, di mo ulitin ti kasjay. Di mangala iti saan mo amula. Asino nga ta tinangala iti mula may ijay bangkag. Tinakaw da ka di timula yaw, maray. Kasta nga raw. No maamwak no asinaw, pabayadak tapno di agruam. Asino nga nga ta tinangtakaw iti mula yaw. Day ta titakwatak no asinaw. Kasano nga iti panang takwat mo? Agdamagak no asino tinakakita iti abdain sangput na anak nateng adimot nagmula. Wingayam. Damagman ni Boyet no nangalaan na itinatnateng nga insangput na? Ha?
Ti apo ko ni Maribanang? Wan, Mare. Limabas kan samot iti batong ti balay da Maribanang. Wait, apay ka day? Adda ka di bagamkin ko na. Naibaga ni Mari Kwanang ang nakita ng addain sangpet ni Buyay anak natang ije balay da. Kaya't mo asawan, di apo ko da si Mang Bay tinagtakaw? Saan pa'y asigurado? Iso amapan ko damagang. Ay, kakarog damagin ay. Ang mga nusong agpaisaw. Ha? Talaga nga inakdamagan. Iso kida, hindi mo na nagburas. Ay, yaman nga tanti si Mang Sangbayan dahil nga ubing dito kabildatan. Agtatakaw, Mike. Sino nga tatakin ko pa iti inala ni Buyet, anak natang? Rinabak ko lang ni Buyay. Napanmutin na ngalay, timula ti sa balay. Ay si kantumot nga ben. Apay ngamin nga imbagam amapan mangala, iti anyaman amakita na. Napayamot ngamin nga imbaga matuladin na ti kutaon. Ngay bunag na latan ti makita dang kail. Ah! Jesus, parikot da ito ya. Di tamot na panunot nga muna ti imbagata iti ubing. Ay, anya nga itan ti aramidon tangkang. Inton maminsan, saan akomporme ti bagbagata ka ni Buyet? Imbag ta nagkita ta Maribanang. Nangalaan ka di ti apo kaum iti insangput na anak natang. Dayta ita ti kayat mi amaamuan, Mare. Damagan me, no akin kukwa iti nangalaan na. Ang kunanamot adi na kano dinamag. Timula may kat karabasa, lobyas ken tabungaw. Napuros ti daduma. Pabayadak ata nagbanugan mi mag. Ay, dispensar, Mare. Bayadak ti innala di apo ko. Apay ngamin anagalalatan adi na impakadang muna. Rinabak ngamin ni Kwarog, ang mga lalatan iti makita na. Iso aday jay, nagtulnog mat jay ubeng. Ay sinalbag ako araw, laklakayanan, suruan na ti ubeng iti saan anasayaan. Ala, bayadak laangan, Mare, amanustan. Ay kawanan kasapula mo ngamin ti kwarta. Amumag, awan pagsapulan may ngagpadpadakin ni Badungkaw. Binayada kon ka ni Marito yung tinala ni Buyet, anak natin. Mula da ayat tinala ni Buyet? Wen, no saan nyo arina bakti ubeng, di na ko mainaramid dayjay. Iso ano maminsan, pilyan nyo ti irabrabak yung kankwana. Nawatan nyo? Ni Kwarog, iso tinang raba. Uray si kamot ang kail. Na? Imbaga matuladan na ti kotaon, ang mga lalatan wadda makita na. Ay, saan kayo nga agpin na to doon? Amo yung nga ubing jay ta? Rabak mi lang matantay. Rabak ko na yo. Ang nakita yung matimbungan na. Sige, agkalintagan kayo pa, agpada kayo ang balunatag. Na. Ayan, nantay balunat. No, banag. Saan min tun arabak ni Buyet?